Mzontsundu kuthiwa qude manikiniki zindala zombini. Niyabona apha ezantsi kwam apha shubile nto zakuthi, ngomhla we-9 kaAgasti sizawube sile eMontflair. Ngomhla we-9 kaAgasti sizawube siyishubisa khona ingoma. So nto zakuthi ndiyacela kakhulu nivote kangangoko ninako, nimvotele nto zabantu. Xa nivotela yena uthi for Sisizwe, ushiye ispace uthi into zabantu ku-45633. So nto zakuthi njengoba ndizawube ndikhona nge-9 kaAgasti kulama awards la, ndiyacela nto zakuthi abantu baphume kangangoko, abathandi nabaxhasi bomculo kaMaskandi, nihambe niyosisapota nto zakuthi kulama awards. Amatikiti kuchaziwe apha ngezantsi ukuthi afumaneka phi, tsho ukuthi into zobawo ngenkxaso yenu nakuba negugu ngathi kule Eastern Cape, ndiyanixelela.